channel a ana ve ho jouse nabonchauvin sun pha. Tuni nikho hi kei hin ipi kabol ding ham tile, in a kaum le kamo imut susu jin na. Potdoh ding ham ahiloule kin khat ham khat kanei le ka imut hung suh ji hi. Tua hi, tuni nikho hi kanao toh, aloipa toh, atepi atepu toh hin keiho hi gam a kagavah diu, panai kamu le panai kanlo diu, aban le sijou kamu le sijou kanlo diu, lo thei thei kanlo diu hin tua hi gari kangah u ahin, kapa le kanu hin gari ahin pu ding hin, gari neo a vang kache lou diu ahi, ajeh chu Shillong gam hi go ahat in na. Jingkah pat a khat i go juju jing ahitan. Vlog ho hi apet pet na ki upload jong um in, Manipur kalhun jou a Shillong a ka video kana kap so ka upload jong um jin na. Ahethei lou tamtah na um diu hin. Jan hin jong mi khat in Delhi a na um ham iti kit in, Delhi a ka um kal chu sot na sot ahitai. Delhi kakho kal mang jal a Bangalore kache a ban le Bangalore a pat a Mumbai kache kit a, Mumbai a pat a Delhi kahung kile kit na, Delhi kati e. Mumbai a pat a Bangalore kahin jot kit a, Bangalore a pat a Mizoram kapha, Mizoram a pat a Shillong kajot kit a, Shillong a pat a hi, tua hi in langa ka um ahitan na. Sijou hol dinga kingah teni chu, ama teni, techa hi, anupi nu khu amounu hin, ama hi atepu hin, ama teni, techa ha lou a kilungset hen ne. Sam vom lou kin kachoi vanga amani na kikhan ne kei a. Kei a imo nupi pi ana. Chu kanaonu tepu ahin. Hitia hi tepi le tepu le mo kingailut nu le lung na chimo min anop min na. Hichu hung kondoh na hi. Pathen ahet jeh hin chu kha tepi hi ang. Nom la chun dan la chun henu tuni vang ka vlog a na jao tai ong. Kei jong ka pani a, ka pha, a pha e. Atepu sijou hol dinga smart val chu va, smart lhai ang. Ei gol lang in jong kipha lou ai ti upai am na. Smart val. YouTuber dia kibung nga ngal ta ka pan lou lou ya. Kei chu tam. Sunday nia chu kei hi Vaiphei hu na ka kikhop le, hepa sa hi ama introduce ei bol a. YouTuber sei ti hin. Sijou hol a kache diu ahitan. Tua hi. Sijou la kache diu te. Sijou lhia kache diu ahitan. Kapa hi falafel hi. Tua hi. Chi hin. Sijou po na di. Tui jong kakipo u hi keiho hin tui. Tui. Kachennau in chu. Shillong a kachennau in chu chi hin. Titanic kong aning lang toh kilou hi. In hi. In hi vet le nop in chilang hi. Anoi lang ahin. Chilang hi achung lang ahin. Amaho in hoi hi ivet le neo cha cha. Nal that that. Smart that that e. Kachennau in vang hi anop e. In vang chu nop kasa e kei jong a design hi. Chutabang kisa jou hen lang hile kei jong nal ta. Very smart ta kasa de. In neinu pahcha dei dan dan khu ve vo. Akoi ajang a bon a pahcha tu. Kidan dan dan hi. Hoilang mihem khat ham. Ama ava mu a. Khasi te hi enga eng se thei u hi. A e jong a e nu. Tijat no ma mu. Ano. Chapal chu na kibu kigon ham. Ni cho kilhe ta te. Chi chu kasuh nen nom lou jeh a kai khat le nangin nan kibu. Ipi jong nen de ha lai ka. Gari chunga tam lou. Shillong a. Ngai poi nu lai a, alai a ka kichut din, nu na sa. Alai a. Na pu hung kichut di ban la. Ngai poi pa ta hung kichut. Nang kichut. Kisang ngai lou, hi a chi. Ipi ham kisang, Vaiphei te pao kin het talou. Kin het talou. Tuhin ka kipan doh tauvin. Kisang ti chu. Sang chu. Tuhin on the way ka hiuvin. Shillong vang chu meibul, meibul hi jing. Pura meibol. Meibol, meibol. Meibol. Thilha film thon. Chulai la hi project khat sem ding thilha film thon. Horror movies. Wrong turn. NEIGRIHMS Hospital hi ka khol kal diu. Hilang hai sijo kan hol diu ahi ta. Mark Wins. Hi bang ta ba chang mai ni ho jong chak pon tho vi. Mai po jin ma nga hi da. Hilanga kolbu kigo ho hi min ji lou he. Tui lou pi. Sijo holna ding mun akilhung tan, lungha lou me. Amun hi CPI kiti ham ke. PCI. PCI, PCI complex ahin. Achalak dan u hi KWS hui ni sa sa hi va chai amun CPI. Akisa kigon. PCI. Kalhung tauvin, chai sijo kan hol diu ahi tai. Chulai mun hi. Ai, lungha lou me. Shillong vang hi dap dap jing, dap dap jing. Asat ti um lou. Phat lou sia dap. Chu hin. PCI hi Presbyterian Church of India tina hi ti dan. Amu hi, chulai hi, a quarter ho hung hi ti dan hin. Shillong sunga jong kho nei u hin. Ta in sa ho. He, uicha nei ham hin gil tui. Na gil a tui tui toi pa mi na ham ham. E, injo la mai pa ka lo di e. E, anei um lou la chalang hi lou pha hi ve tau. Kun ipi di ti hi a. Thimin. Anu hi amu ho mai hi, ahi di mai ho mai ti. Kibang bang hi lai ha to. Sijo ang. E, chi la ba lham thei ta he me. Sijo phung hi kan mu tauvin ahi. Sijo. Cha hi sijo hin. E, a chang thot dong. Lo ding an he. Nang thiam pon na te tauvin. Ka master pau, ama nung hi ka jui u. Ka pa kho hetna ka chiu ahile, sijo chu ana tui tho di den te tho na hi. Nangni chu gunui a ha um kiu o, la sam hon chu ne dan le hung lung tha le, la vom gam di oi chu. Ama hi a kho po la po nak chu kang kit na lai pa nang chu. Ui, ka pau khu jong no to kilou tai. U, u, kichut bon na te. Pakhat a chu nal tak la vak ding a boy. Panin ding o, u, u. Bangma ti pon a sijo thing to tho nai la na. Pani pathum in ding o. Ka nu hi sijo vak malei lam man le. Hita kei o ting chi hoi nok ka sa dan. Ki nai mu um sang. Ama khu kinal sak ta lou, go thok thei ta lou, e khala me. A thok ngai lou mo mo, chu ma sai na nei mo. E. A thok sak ngai lou. A lu chu tui, tui. Ka lu tui hung lu kha na ti ka lou. Hung sep tha te. Hung sep ta, man ta. Changkhot. Le um. Vangphat um e. Phatak cha do a mat khak lou. Ka kicha chu la, na kha na ka ti chu la. Loi tho bo ve. Kilom le he chu. Noi langa le lha sa le te cho cho hin en la ro pe pe. E, noi deu sa te, noi deu e. E. U la san na kinga chu changkhot a len a len khat um e. E. Lo di tam ta lo ka kithom mai ding. A lem na lai. Hepa, anek sek lou dan u hi na mo. Ale anek u le hi jat pi pi hi henu. Anek jo lou dan u ta le. Chang kho di la. Kal thei, kal po. Chang kho ki juk si ki. A kijuk chu kijuk se gai le le ta ga um te hi ka ti ai chu. Min gam go ta hi lo lo. Nang gol gol a hi nop tho. Tua hi, Shijou kamal lai tau hin. Ahoi val val le. Thing set he kihoi hi. Handy. Chemcha jong jao lou. Khut a grek grek sa ti jeng he. Hoi dan dan chu Shijou chu. Ana vang hi let lou he amu hi. Ajeh chu Khasi te he neo ja hi. A Shijou jong neo hi. Atah tah hi chu amu neo to to a thingphung ho jong hi neo cha cha pha. Ai na ma e. Cha ha ban ban hi. Changthot jong hi dan hi ka lo do. Lo di um na lai hi changthot tama tam hin. Tua hi, hi langa hi, kei hin ol ol a maina kan lo di tai. Maiphung, maiche, maina tam hin na. Kan lo pan. Ti tau ke maina lo in. Maina, maiche. Maiche hi to. Sorry. Maipa ka ti. Ni ka lo doh tai. Maipa ni ka lo doh in. Lai la hi. A che jong tam ta um ho. Tai. Kan ban lo lo di. Lunghel sa maipa chang. In lang ka jia de. In ni kan lo lo kit. Bana. Tua hi. Lai la jong hi. Mai ji jong um e. Wow. Wow, maipa. Tunia hi, Shijou ka gamal u hin. Shijou hoi dan dan chu jijang um he ti hin. Ani di ho jong. Khu ni het lou diu hin. Hoi dan chu gem gem a tin. Jou Shijou he ti, Jou Shijou. Israel la hon na ngai. Mun dang dang a, ani di ho jousen, Israel la hon jong ha du sa di ta so nong min ti hin. Jou a mo mo Shijou hi tui he, gamsa tui lou he ti hin. Ni het diu khat chu. Ti khat, Kuki le na jong khu, Kangpokpi Shijou a tui dan khu jat som de he. Ja hi, Kangpokpi leng kiti le lamlen pang lang na. Lang Shijou khu tui di sa. Shijou. Kei vang hi Shijou expert ka hi tai. Agam mang noi la. Tilang khu agam mang noi la. Shijou doctorate. Shijou doctorate degree. Doctorate degree ka mu tai Shijou a. Ka lona nung u chu aheo bat tan. Achai bat tan hi ta. Ka tu kha kha vang chu gim ne he kihoi. Amu tam dan chu Shijou. Amu hi kine thei hen na hi le tamtah ka neh doh diu. Bora khat, bora ni, bora thum, bora li ka doh doh. Mu tam dan dan chu. Le tui khat, koi ta i ro diu. Hung vel chi na hi oin tun ja kit na. Hung to, hung kikhin to. Nam phu ti. Lam chei la va hai tai ti ve. Kei hin, mai chi jong ka lo, changthot jong ka lo, ban le mai pa jong, changthot tamtah ka lo doh hi. Ka lo doh tam tho hi. O gam lang hi, i khat, sung ni, nial a tam a tam hi. In sah na dinga a lai jong le nial hi jeng na. Cha hi na sah pei pei u. Khasi te dinga vang hi insahna hah be lou dan hi. Chi hi. Chahlei lah ahi in. Chahlei kikah lah ahi. Sijou ho um ji hin na. Tuni vang chu kihon Sijou hi. In campus a kalo hi in. Nai ta khat le chi. Campus sunga hi in. PCI ti um Presbyterian Church of India kiti dan hi PCI ti na hin na. Kei hin ka het lou hin. Puhlou ati ho chu hi hi di ba hai. Puhlou, Puhlou. Chi vang hi Puhlou ai kai hi. Thing na lou na. Chi. Chi Puhlou ho ma. Ahi hi a. Puhlou hi ti hi na le hi a. Gophung ahi in. Ipi pi a tu hi tam. Amahon tu lou din tin chang jong a tu tauvin. Agamla ho ka visit di. Chilang khu nilhum masanga. Thei. Neo lai thei. Hichi hi ipi tam o. Hichi an ti ahi. Ipi ham khat chu. I changpa mia jong kihon thei chu chi. Ipi bata. Ansa ai he, ansa ai he. Pistan. Ka gel doh te he. Ansa vang chai poi. Chi hi. Hichi na hi ka het khel lou le. Bethu a kisem. Bethu sepna kimang ana ho ho hin na. Ipi pi keh ham. Akeh lou din tin chang jong akeh in. Keiho ka hung nau gari chu chi hin. Tua hi. Hilang khu ka ga vet di. Ipi pi tu ham. A campus u hi anom e. Shillong a hi. Eimi te hon in jong aban kisa be thei lou hi in. PCI ho vang hin akisah be thei dan u. Ipi ti jeh ham kin jong ka hepoi. What is the reason behind, I don't know. Mo hi Presbyterian ahi jeh dan u ham. La ka hepoi na. Hichi chu heiphi khat hai. Heiphi. Heiphi le kilom hichi. Ipi pi ham. Chi heiphi. Heiphi gao me. Singjoi sip le tui a tui cho cho he. Heiphi he. Cho hi. Neo lai a ani kichipna ji ahi in. Au, i vet le lung ha lou me. Hilang ha. Teni pa cha khun Sijou an lhem hanin. Achung langa chidoh na um talou pi. Thei da sen. O giltui, giltui. Uicha he tui ja giltui ka sa. Nau. Nau chong. Bora khat tuin choi tang o. Bora khat tuin choi o. Chilanga ko amai langa ko. Ai, thokang hat hat to chilang amai lang thing sa na. First bora, second bora, third bora, fourth bora. Fifth bora na. Bora li. Anga chan na chu. Chu sot ta hi ve ta mal. Abe ya ta mo hi. Abe wa ni ni. Ani hi. Bora khat hi na mu ka. He pa nung sangai chu he. He pa ke vai pe na. He pa ke. Ka chang thot lo doh long ta tam e. Tai ka nu te jong kan pi diu, ka hung kihop diu tai. Chi chang thot. Kei hi chilang hai ka lunglut kit e te. Ti hi. Hi mai che. Mai che mai ji. Man be a ka kilo he ta kha tam a tam. Ti hi. Ipi ham ti le ji chu. Mai pa hi a chaina pen a i koi lou a le a. Gep thei hi a soi hi. Hi ta hi sot ni khat di. Maipa ai da ka lo do. Maipa ka ne lo ka long ka neo lai ti. Chi maipa. Chi a ta ta hoi hi. Het masat ding. Chuan. Ta na chuan het masat ding. Apa pa hoi. Ya pa nai lo ka ti na. Het masat ding. Sa nya kha ka lo de. Jan. Noi khu le an phui ni le thum um a. Me kham le lo khong lo. Tua hi, hi jan hi kan mal kit diu ahi. Keiho hi, ka vangphat a Sijo mala ka chiu le, in nei nun. This is the house owner. They prepare special tea and some biscuit for us. Thank you very much. Thank you. Ne pan tau te. In pi. Hai pan tau. As we come into this capacity center and empowerment building, not we actually were coming for the other purpose, and here we meet with the beautiful family who prepare us tea and snack for us as we are going to partake this tea and snack sanctify for our physical and spiritual. Ni, ka pa na poro tang. Ta hi bora ijat um am? Bora nga. Bora nga. Ka nun chi to ko nan khai ding, adang dang kyon kan khai kit diu. Ngo. Tu. Bora thum. Kei a puma bora khat. He nu bia tu dal he yang tong o. Shillong, Sijo he tui ja hi kihoi hin. Tamtah kai khat nung hin. Tamtah ka lo doh hin na. Thokang vang chu a hat tho. Macha ti ve ta. Ban nam dat dat jeng ta. Kei ka bitna pen chu mai che. Mai che. An mai che. Cho ta sung langa pat a nam thei ta chu. Huna tam ta ya. Lo be ta hin. Hung no ne. A pha tai. Ka naonu khun kilo se tan. Mai che ka lo be ta ne. Tamtah ka lo lo ta chu me. A chi di ka hi ta ve. Wow. Sijo chu. A dim se tai. A koi ni di um ta lo. Ti ti ho te ka la ki koi thei ta chu kho lo pi. Koi ni si mal long mal masa. Chulai hi aveng min hi Umroi kitin. Umroi poi, Umro. Umro kitin, eiho pao kisei le Umro. Touthim in tina. Touthim ro kiti ho hin. Kahung kile tauvin ka Sijo hol, ka Sijo hol na vang chu amun anom in, ka pate office ahin. Shillong vang chu every moment, every minute, every second ahi full of fog ahi na, fog, meibul. Ai kai jing ahi chi, NEIGRIHMS lampi lang ahi na. Pang te jing ahi. Ka sa mama jing in. Tua hi kei hi Shillong ka nung che kit e, Shillong hin tukum ka um kum lhung mai thei tai. Tua hi in lang ka che ding ahin, ka che chai phat le ka hung nung kile kit ding. Hom tho, hom tho lou tai kei Shillong a ka um kum ding ta ne. Ka nung thei jing in. Chulai lang khu Sijo um di he kihol an lang hile. Kalim kalim lang Sijo toh kibong tai. Ava kon nan bol teng le Sijo hung tha ne, gutui hung tha ne ti ho nei seipi ta hi vin ne a. Nei ngahpi ta vin. mama jing in. Shillong a ipi jeh a na hoi ham nati u hi Shillong a ka um ji hi. Ajeh chu a climate hi anom in na. Nom mo mo hi. Dap jen jen. Chua hi ni pen ni ta. Nop dan dan hi lai lai. Lei gam khat hi le resort asa hi lai lai. A resort chu ina chu jong le. A design chu ma kasa hi. Kilang. Star General Store kitin. Kei chenna khat hi po po le chulai lai hi. Nasa diuva. Smart diuva, fu diuva kabol. Nasa diuva bin kasa di ha. Bin kasa da mo vet nom diuva ibu bi. Ka sijo hol dan u chu kei standard thana ka hol lou sijo chu. Ajeh chu ka lou vai lou, hetouna nop sela ka tou vana. Na mu din, cha jong ka don u hin. Smart thana ka hol lou kei.